Sabi ko, wag magtutong kung masisira yan. Chug chug chug. Mamala, sabi niyo nga po tutong sahur. Chug chug. Mamala. Sabihin niyo tong sahur. Sahur. Mamala. Sabi niyo nga po yung tutong sahur. And with this, madali namin na ipapasok ang mga drop. Mamala. Mamala, sabi niyo nga pala Mag-repaint ako. Ay, ito minuwan pala din. Para, sintaw naman, she said. Si tong sahur. Gusto na, ang Syria. Eh, 1, 2, 3, oh, sigma, sigma, girl, sigma, girl, sigma, girl. Sabi, ama, sigma, girl, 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 ama, sigma, ama, sigma, girl. Let's watch it. May nga na, para magsarap na